Wɛ̈t cak yen ë cak puɔth, wek aca muɔ̈th ëbën. Mën thiin ɛn puɔc bɛ̈n wek mɛl pan akïm. Ë pan akïm kënë. Ya, pan akïm kënë. Yen bï ɛn bei thïn mën thiin. Wiëc ba jal lɔ break. Ba jal lɔ break, ba dak kɛm jal lɔ. So, yen të lui an internship thïn kïn kënë, yen pan akïm. Pan akïm dït apɛi, ë jal from there. Bï lɔ kala. Bï lɔ kala. Bï lɔ kala. All the way. So, ë pan akïm dït apɛi. Ɛn cï de ribia. Ribia yen tiɛɛt ku deŋ anyiëër. Kaka tïŋ nhial. Deŋ anyiëër. Ya, awilda kënë. Awilda. Ala no aj Morocco wan. Ŋa tiɛŋ lat ya köl. So, ca nyaai mɛn Africa ba bɛ Europe, bɛn cieŋ nit. Tiɛŋ a tim cï kek a green de. Ya, tim a jal a green pɛi. Mɛl ambulance kënë. En te ambulance, en te kek kɔc thïn, ku en te kek bɛn lui thïn. Yen wu, an tit arabia. An tit arabia. Arabia bï gau math. Yen jɔl ɛn jal lɔk acath ɛn. Ë pan akïm dït tɔ̈ apɛi jal bï dɔŋ. But të lui ɛn thïn, mɛl këdäŋ. Mɛl lab, laboratory, microbiology. Yen të lui ɛn thïn mën thiinë. Taban acie luɔi, but ë training. Ë training, 1 month in ba nɔ̈k, pɛn tök in ba nɔ̈k. Ya lui pan akïm kënë. Ba dak, ɛn bï jal dhuk pan abun. Ba gaat, ba jal bɛn atap. Deŋ acï tuɛny wäthëë, yak tïŋ piny kënë piɔ̈u kënë. Ya, piɔ̈u wäthëë cï deŋ tuɛny. Ku deŋ aŋuɛn nyiëër taban. Deŋ aŋuɛn nyiëër. Yen yak tïŋ mën thiin yen, can bɛn kɔc tim cök. Ë tim bï tɛ̈n kɔc ë cök kënë. Kënë caŋ je riɛn ke cɔl tiɛm ŋö. Ya, yen ke loi röt. Pan akïm tök, ka jan ni. So, jal ku jal cït arabia, guys. So, na la arabia bɛn ko ka bï jal jal. Arabia kan ë tui. Arabia kan ë tui. Ku na bï ke buk jal bɛn cït tɛ̈n. Yen bï wok jal tiit. Tim aber green apɛi. Ya, na tim dhäŋ. Tïŋ a tim dhäŋ. Ka wek aca muɔ̈th. Kënë ambulance, ke je kɔc taban apɛi jɔt. Ku kɔc je cï nyin jal. So, ambulance. Ya, ya. Kaka alam den pan region den cɔl Sardinia. Ku alam dɛ̈t, alam den Italiano, alam Italia. Ku alam dɛ̈t, alam European Union. Kek alam kadiäk kɔc ka. An të bï in Italy, alam ayök kadiäk. Të ye region wën cïn lɔ thïn, cïmën të yen Awil, ka Awil ke kaac thïn, ka alam den Awil bën, man nɔm bën, ku alam den South Sudan, ku alam Africa. Yen tɛ̈n ke yen Africa, yen tɛ̈n ke yen tök, cie man nɔm cïmën European Union. Yen ë të ka jal luɔi yen kan kënë. Ya, piny adhëŋ apɛi, tɛ̈n kënë të ye kɔc pur thïn. Ya, so, tɛ̈n të kuc dhëŋ apɛi. Ka yen wek aya tɔŋ kacë. So, arabia cï gau apɛi. Well, cɔk ke ke bɛ̈n. Ya le bye bye. Ya, Awil dak kënë. Ya. And see you guys. Të tit kɔc thïn arabia kan, të cï kɔc nyuc thïn kënë. So, an bï jal nyuc thïn ya. Buk tit arabia. Buk tit arabia tök, okay. So, cï ke bɛ̈n a kɔc bä be pan akïm aka. Ya. Yen guys, deŋ acï tuɛny wäär thɛɛi, ku piny path apɛi, alir path, piny acï bɛ̈n tuɔc, cï rɔm pɛi. So, yen ke wek atïŋ mën thiinë. Ka kääc ayer path, alir path. Ka yen, wek aca lec, wek aya tɔŋ. Bye bye.